Pengakuan Muhammad Hussein soal rumah sakit Indonesia di Gaza, tempat terowongan Hamas ditemukan. Shalom, saya Monique Rakers dari Fakta Israel. Saudara, saya mau menyajikan rekaman wawancara saya dengan Muhammad Hussein yang tinggal di Gaza selama 12 tahun. Nah, tujuan saya mewawancarai adalah mengonfirmasi sejauh mana pengetahuan tentang rumah sakit Indonesia yang ada di Gaza. Karena saya tidak bisa masuk ke Gaza, jadi karena ada Muhammad Hussein ini yang tinggal di Gaza selama 12 tahun tentu adalah narasumber yang tepat. Nah, kita simak sama-sama. Nah, untuk masuk ke Gaza itu berarti lewatnya aksesnya hanya dari satu tempat aja ya, Mesir aja. Ya. Orang Indonesia bisa ya masuk ke Gaza ya? Enggak, semua bisa. Oke, syaratnya apa kalau boleh tahu? Punya kerabat di sana. Saya orang Gaza, jadi saya bisa. Kalau tidak ada kerabat tidak bisa? Sangat sulit, hampir nggak bisa. Harus ada izin dari komunitas setempat? Dari Mesir. Dari Mesir, tapi untuk masuk ke Gaza-nya apakah harus ada izin dari Hamas misalnya? Enggak. Oh, jadi bisa masuk Bisa, siapapun bisa. Oke. Nah, kalau selama ini apa yang Mas ketahui tentang rumah sakit Indonesia di Gaza? Itu saya yang bangun juga sama teman-teman. Oh gitu? Iya. Saya tim pengurus sejak 2011 sampai 2014. Oh, membangun rumah sakit Indonesia? Iya, itu kami dan teman-teman saya orang-orang yang diresmikan sama JK itu ya? Iya. Nah, tapi pertanyaan saya begini, karena IDF, ini saya mau konfirmasi juga, karena IDF menemukan terowongan di bawah rumah sakit. Nggak ada. Dan di sidang, ketika saya tanya tentang rumah sakit Indonesia di Gaza, Muhammad Hussein mengaku bahwa ia yang membangun rumah sakit Indonesia di Gaza itu. Ia terlibat, ia tahu tentang pembangunan rumah sakit Indonesia di Gaza dari tahun 2011 sampai 2014. Nah, yang ditemukan oleh IDF adalah adanya konstruksi terowongan sejak tahun 2010. Artinya terowongan itu atau tunnel itu berada di bawah rumah sakit Indonesia di Gaza jauh sebelum bangunan di atasnya berdiri. Jadi dibangun dulu terowongannya, baru kemudian di atasnya rumah sakitnya. Nah, ada dua kemungkinan. Satu, Indonesia memang pihak dari Indonesia betul-betul tidak tahu kalau ternyata Hamas membuat terowongan di bawah rumah sakit Indonesia setelah rumah sakit itu diresmikan oleh pemerintah Indonesia. Dan orang-orang Indonesia terlibat di dalamnya seperti pengakuan Muhammad Hussein. Yang kedua, kemungkinan kedua, orang-orang Indonesia tahu tentang keberadaan terowongan tersebut tetapi tidak mengakuinya. Nah, saya akan perlihatkan ini adalah pernyataan dari juru bicara IDF ketika mereka menemukan terowongan di bawah rumah sakit Indonesia di Gaza. IDF ungkap rahasia memalukan rumah sakit Indonesia di Gaza. Today we will also release evidence that the Indonesian hospital is being used by Hamas to hide the underground command and control center. This is an Indonesian hospital. This picture was taken in 2023. You can see the hospital structures in south of the roundabout of both sides of the road. The hospital is located in northern Gaza between Jabalia and Bet Hanun. The construction of the hospital was funded by several NGOs from Indonesia. Saudara, Rumah Sakit Indonesia di Gaza berbiaya 126 miliar dan diresmikan Wakil Presiden Yusuf Kala tahun 2015. I will show you the reason why they built the hospital there. This picture here was taken in 2010 when the hospital was under construction.
Take a look here at the area in red. They were Hamas terror outposts. Unsurprisingly, Hamas built a hospital on top of their terror infrastructures. Those outputs of Hamas had underground facilities before they started to construct the hospital, the Indonesian hospital. There are three important areas to point out. The first area is the collection of cement materials here. You can see here arches. These arches are very, very unique. It's a unique structure. It's only used for underground terror facilities for Hamas. These cement arches are not needed when building hospitals. They are used to build underground city of terror, an underground metro of tunnels. Gaza Metro adalah sebutan untuk terowongan teror Hamas. Tahun 2021 sudah diungkap dan ini tahun 2023. We have watched Hamas use these arches to build tunnels for many years. Instead of building homes for Gazans, he built this metro over hundreds of kilometers underneath Gaza and underneath places like hospitals and mosques. They are building underground terror infrastructures for Hamas. Here you can see the entrance to an underground tunnel. Hamas used this tunnel to access their command and control complex under the hospital. This is all satellite, and of course all these images and intelligence and more was shared with other agencies to confirm what I'm showing you now. Let's take a look at the hospital in 2020. You can see that the cement materials, including the arches, are no longer above the ground. Done. It's all underneath the ground. This is a satellite image of the hospital complex taken after the massacre of 7th of October. I'm going to zoom in on the area here. Okay? Across the street. Only 75 meters, 80 meters to the hospital. Here, the IDF identified a launch pad, meaning they launch rockets from here. I want to repeat it. They launch rockets on Israel 75 meters from an hospital. Why? They know precisely that if Israel will airstrike a launch pad like that, the hospital would be damaged. And this was part, of course, of the outpost before, in 2010, this architecture of underground facility, including launch pads. Here you see layer by layer how Hamas systematically built the Indonesian hospital to disguise its underground terror infrastructure. And we see that they use the area around the hospital as a base for terror against Israel today. Saudara, damai hanya bisa terwujud tanpa teroris. Mari bersuara untuk para sandera yang ditawan di Gaza. Salam damai dari Fakta Israel.